Norok sarik gam jotono, jotono lamso ani YouTube channel o, tinini video katalo tabok lai sarikni mai mai songwi nai tongo, tabokno dogono thai phidrok. Oh! Phainai, tangno dogono thai phidrok, tini hinlai dogono thangmani rok vlog khlai di ang, tani bai hinlai dosi daphara dogono jolai thang halai ba, diphuru thute thute time over wngjai thang do halai bini bai. Thui basa ha, thui basagwi, muilo dalok bai kwbangma khai tong halai, sa bo sajak ya halai ba, jate jate to akai ha, tongmani mama tongmani phainai. Jate jate akai ha halai ba. Di, di, kiri ja phu bana, tokke purang kiri ja halai ring tong ha. Jate jate akai ha halai ba bini bai. Khului ai, omo mang thang chalai ne bathai bo kasa ya ba bani. Halai mi thangko. Halai bini bai phalai honi nai. Khului rok dalok, khului rok khai tong ha halai ba. Halai dalok khului khai pi halai. Omo maitwi muitu hugra chamani lungmani, mairang hantarok khului hui behlai phot phot ri rok sunai thangmani sal ba borok bluk khlaini bwkha kadiya. Lai tabok dogano thai phaise nongna ang tata twi tini, taja mui song sinai ble. Tabok lai mai mui song tongo. Teng sini video khlaini mani khlai ma diya yang mama mobile nai tongo, ina mobile muya tongmani. Bosok khlai kwrwi botholok mamang nw se ma sio. First day naimani halai, yang halai mai boksajak. First day naimani halai, yang mo tabuk chicken rui kari ha. Tamno kura khlai sinai phli. Halai mamani banta rui paijak. Yang te muikhumu. Ta muikhumu sana mai tongo. Mano tini sa diya. Khna se sa sinai. Olpo gutuk twi khlai ba hamnai gena. Mwswk thanglai polo isi phai ha ang. Ni tinle muikhumu bwkhri bwkhri man ba hang. Mwswk mwswk no thik sani, gutuk sani phli. Omo ba teng sini phunuknai hinwi tongmani se, mane video khlainai hinwi phli. Alai mama mobile naini naini hinwi bo tak se nai phlai nai di mobile. Mane ang bono gejar khlai rwha phli, ekdom sakte sakte data nw current thai rwha. Sakte sakte data on khlai naima bo tabok khlai bono ang flight mode twi se ma ton se mobile lai ta je download video tongmani bono naite naite tak se mobile yakarwi rw. Lai tak se video khlai ma ang. Tak se current thangwi phaiyo tei hing thangmani do tabuk se phaiyo aro bo thangwi phaiya ni kho. Tabuk mai mui soino, aro phaiya. Current sukjak disturb khlai mani ta sadi basa kwlai halai. Halai tabuk se muikhum no phinda guduk bade chanai nai guduk ma halai bo. Mui por habai to tini, mane mui gamla mui por habai sama yang twi por nang halai oino mui halai por habai sama. Tani bai halai mui mangso rok khlai phle, mane ukhlik cha ba ang bisi samaya, bini bai mui pornwi ma jol nai. Tabok mui khumu sanamwi rwgwna. Mo chicken no arphuh gura gura khlaiwi, moso bai bulnai tei hing moso sukmani tong, akran moso sui chamani ang, akran kuru ang hintai phle hinlai. Moso suk tong mo bai ni bulwi rwsinai bisi moso yoksi khlai diya. Isi gilai, mane okjok nai ba tei hing bo. School ni phai mui mwswk gwnang sani mwswk mani lai akaran tongo, dosi suri akaran no moso sui moso bulai, akaran no rwui phili moso sui sa ha lai ogrok sana si bini bai moso kom rwi sa sinai bo tini. Hai tabuk mai mui soi paigra na mui khuma aro dek. Mane sanam to sanamai twi se mui ton sinai phili sanamai ton na yong rok twi sano sanam ya mane twi se mui ton ya halai ba yong rok twi sano. Cute wngya. Sanamai twi se mui ton sinai, ordek gurok khlainai. Tabuk sanamai akoi ready khlaigana amano. Naigidi, barai wng tong. Asa salo saplung ri bai thwngjak, raprejak thik khlaiwi. Saila kwrwi ri bai thwngmani bo. Arai mangwi no ri se chabwi ma tong diya bo bai tabuk. Tabuk hala gutok chanai rwha hi mui khumu simi no gutok sinai alu rok rwdiya phle olpo khlai no gutok sinai omo aro olpo halai khana kangla bai chani hinai suwi tonwi rwha. Ai tabuk mo kutung gra situng. Naidi ani chicken bo moso phului paiha. Moso je teng phunukmani nungno buno kaya mane nangdiya phli moso. Moso nangya se aro olpo ma suksio. Tabuk bului paiha. Tabuk le mai chasinai ang hotni. Guys, tini phungai nai ri chwng bwkha holong mani mani. Hei, ekla ta kokhodi mama, mangla tini kyong mani hona. Ekdom mangla naithotok wngkha halai, muitrok halai opo miya rok kyo hona mo miya phung bo. Bini bai soprum soprum wngkha hing kakni naithoha. Taklai bwsani tini se first time masa naisok mukhang haplok. Ekdom thas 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 wngkha naikhe balai kiyokjak. Obo bobat kiyokjak. Wow. Naidi bwswk masa thik tong, mwswk mwsala thik phli. Mahala parai lamani. Ajet. Kg 200 teka khlai phalopho. Kuli sana pereng rwhlai sa sana sadwi. Bannoi pereng rw sinai bino. Tabuk hala ang muikhung haplok songwi nai tongo, sanamwi tongphle. Moi hala parai larwkmani se do chwng, je bobat kiyokjak kiyokjak bo halai chwng manmani halai. Moi halai parai lamani pho kg 200 teka pho. Halai ma 500 parai larwkha phle. 500 ni to 100 teka halba Puran Bazar o kajak pho miya bo, bo Puran Bazar kamani halpra 500 teka kg pho, 500 teka kg le bwrwi parai sama thaiba. Amolai kisa dam kom halaiba nokor yo hinwi dam kom bai rwkha bok. Naidi sana maya koi paiha nai bwswk kwbangma wng tongkha. Naidi. Tini lai muikhung haplok mai phiklai chasinai. Tabuk sui songsinai phle thokbai baja. Naidi soya gori di khe jira mosola tei keha mosola thoma se songsinai. Abo soya gori sinai. Kwlwi paiha gam khlaiwi thala phungwi rwsinai. Yang mamani banta halai phereng rw bo naidi. Takhla kwtwi bwkha. Bo songjak chaya halai ba bini bai phereng rw ha bono halai. Naidi ani muikhung haplok bwswk thas wng tongkha. Je sumani bwtwi bai ni mukhung sio. Bwtwi ekdom dol dol khajak khlai. Tengla phunukjak dia taksi ang video khlai. Wow. Naidi. Bwswk khlai thas khlai songkha. Tawlai mai chasinai.